Čaute, moje meno je Ivan Preskedy. A dneska si zase nahráme FIFU. Takže vyberám nejaké náhodné týmy, čo mi tam dajú. A ideme hrať. Ups, troška sa mi to naklanilo, ale to nevadí. Ej, nenakláňaj sa. Dohodli sme sa. Máte už veľmi vysoko. Keď to je veľmi vysoko. Poď. Máš to? Ok, ideme. Takže X-ko, náhodný tým. To čo robíš? Nerob. Však, no. Ok, musím to na takto. Dúfam, že vidíte. No, vybralo mi toto náhodný. Prečo tomuto? Pozrite sa na nejaký majster sveta. Voľaký judo, tuto voľaký espaňol. Ok, nastavím si to. Nechcem 4 minúty, to je pre nubákov. Dáme na 10. V tomto ja nerozumiem. Toto bude asi profesionál. Yes, je to profesionál. Teda aspoň si tak myslím. I want that clip. Poďme, hen pozrite. Hen, ja to dám. Babe. Poď. Babe. Je to tam. Majster sveta. Od mikrofonu se hlásí Jaromír Bosák. Dobre Zdraví vás povedané. u příležitosti dnešního fotbalového Ešte ja utkání. to musím zväčšiť. Bam. Nig. Zoom 1 stačí. A teraz už iba do nastavenia. Zem. Tebe. Tak. Kdy vás bude se mnou spolu Dámy a páni, provázet ideme. Petr Svicený. Děkuji za uvítání. Ideme do nich. Tak, teraz je sekalka, ideme. Poď. Strela. Gól. Však to bol gól. Měli teď hodně velké štěstí. Pozrite sa na to. Bam. Velké dálky nechybělo. Do brány. Mohl míč skočit až svítit. Skutečně nádherná. To je ty vole, ako keby som ja strieľala. Jak se říká, k úspěchu chybělo jenom málo. Takto centimetr, to ja zvykávam. Pozrite, centimetr chýbal. Ok, ja tam idem pred neho. Čau, čus. Pink. Asi vám to musím ešte zväčšiť. Dáme na Zoom 2. Tak dáme na Zoom 2. A teď je obtěžová. Pozrite sa. Idem ja. Nastupuje Ivan. Kľúčka. S Bauerem si opravdu rozumí. Obídem si s ním. Tady by se i mohla urodit nějaká Áno. šance. Tuto kľúčka. Dopredu. Fantastická šance. No, strela. Dostává Gól. se do 1-0. Dávají úvodní gól z tohoto mače. Je to tam. Je to tam. Autorem branky je obránce, ačkoliv není zrovna Pozrite sa na tú kľúčku a bum, gól na dochvíľku. Taký Bertan tu vyskakuje, čo? Hneď, máme loptu. No tak nie, no. Bam, Bam. Krásna sekavka. To bola, ale obrali ma. To neskusil, co? Zase to ide do autu. Chce víc do autu. Počkaj, ja tam nikto nevidím. Kať. Ale kto vychádza? Hej, ne. Škoda To čo téhle bolo? vedle. Měl si míč lépe zpracovat. To bolo tesné. Poďme. Kľúčka, bum. Ďalšia kľúčka, Poď, ideš, kľúčka, bum. Šprinty. Poď. Ježiš. Hello, poď. Poď, prihrávka, nahraj, poď. Kľúčka.
Lučka, strela, poď. Áno, je to tam 2-0. Pozrite sa na mňa. Ja som tuto, vidíte ma. Pozrite sa na mňa. Bam. Na mňa nemáte. Pozrite sa na to. Prihrávka. Hráč ide pred neho a proste on to tam zakončí. Sisi. Bum. Bum. Počkaj. Prekvapenie. Bum. No počkaj, to mi nevyšlo. No. A však čo je? No pozrite sa na to. Ja som iba väz zlomil. Možno kozmu praskla, ale sa vážne nestalo. Tomu nechápem. Bam. Ne, do 16, ne. Krásne. Bum. Ideme, poď. Sprinty. Bum. Čo je, bum. Čo chcete? Bum, loptička. Ideme, kameraman si ide. Poď. Ideš. Strela. To bol gol. Zase javia. Kriplák. Ty kriplák, na čo chodíš na futbal, keď to nevieš? Pozrite sa. Úplný kriplák. Nad bránu. To sa mne ešte nestalo. Možno. Pozrite. Takto. To není. To úplne nadvihol. To je Kripel. Kripelstein. To je Kripr. Jak z Minecraftu. To on ma asi vždy zabíja, keď hrám. Ty vole! Skoro som si vysral. Ne. Bum. Bum. Je to tam, baradet. Už zase? Ok, nebolo to. Bang, niekde, pousam. Max. Nebo pani, poď, sekaj. Nesekaj. Poď, bum. Nehej, kam ideš? Dochází k souboji o míč. Faul. Ježíš. Kartonkem. No. A tebe prihrám. Ty vyzeráš tak, ako keby si mohol dať gól, nie? No. Lúčku sprav. Lúčka, no. Otočka. 60 stupňov. 360 stupňov. Celzia. Bum! On fauloval 8. hráča. Ten Kripelstein. Proste ja spravím skluz a on fauluje vlastného hráča na zem. To ste už videli? No napíšte mi do komentáru, či ste už vyhrali niekedy 10-0 vo FIFA. To je jedno akom týme, alebo proste to je jedno akom klube, týme, alebo čo. Ja neviem, ale či ste už vyhrali 10-0. Teda ja nie. Nie! To čo bolo? Že ja vám to ukážem. No aha, dáme rýchly záznam. Ok. Pozrite. Idem. A spomalený čas. Kamera nastaviť. Poprosím. Pozrite. Bum. S loptou si idem a pozrite, ako dá tú hlavičku. Hlavička do druhého hľača. Bum. Hlava, poď. Bum. Ďalšia hlava. No vidíš to, ide vám to. To kam si nahral, chlapče? No čo je? Chceš kľúčky? Ti dám také kľúčky, spadneš dole na zem. No. Čo je? Utekaj! Čo im je? Nevedia hrať túto FIFU. Prosím, ne?
Kľudne poď. Je tu centr. Hej. Hej, stačí. To se lehce řekne, ale on by si snad musel klidnout pod nohy. Vyskočil, co nejvíš to šlo. Už akože stačí. Ďalšia nahrávka, dámy a páni, ideme. Dámy a páni, zemáky. Klukska, dopredu. Poď, ideš, poď. Nie, debil. Ne, poď, je, poď, obehu. Přestože byl atakován, tak pokračuje v akci. Poď. Bum. Škoda takové ztráty, protože zákrok to byl jinak skvělý. Bum, prihrávka. Bum, ideš, poď. Do behu, ideš, poď. Bum, center, poď, gol. Zase dali mu na hlavu. On dá hlavu, ale druhému do hlavy tu loptu. A mu do druhému do hlavy tu loptu. Ja sa musím ísť vyšťať. Už som tu. Tak konečne som sa premechúroval. Vyšťal, lepšie povedať, že premechúroval. To je tá logika, Ivan. Bej, prihrávka. Poď. Nie. Ježíš. A čo som spravil? Co to vyťahuješ? Tak spípika si vyťahuješ z toho vačku. Ja som ho iba potkol. To má byť faul za potknutie. U nás sa to tam neráta. Možno. Nie. Fantastická šance. Poď do nás, na nás nemáš. Bum, Lučka, ideš. Vynikající dribbling. Ideš. Poď. Hello, tu Kelo, ideš. Hello, poď. Fantastická šance. Dobrý pokus. Čo? Bum, hlava, poď. Hej, konečne, poď. Bum, gol. Ale obranný účel toho nakonec. Prečo ja? Prečo práve ja musím dostať gol? Prečo práve ja? Ja to nechápem. Dobre, poď. Jak si ho obišiel, jak úplný kriplak síce, ale ideš, poď. Bum, gol. Takto sa to robí, keď na vás vybehne brankár. Pozrite sa na hen. Ide, poď. A bum, proste do čistej bránky. Oh, yeah! Je to tam. Jede mašinka. Kouří se jej slovinka. Jede do dálky. Bum. 3-0 to je. 3-0. 3-6. 6-3. Bum, prihrávka. Tak niekno. Čo sa deje? Ešte ma dávajú voľako. Dobre, ale takto. Ty si král. Napíšte mi do komentárov, že či sa vám už toto stalo. Že proste skoro ste to napálili do vlastnej bránky. Aké by ste chceli, tak ma môžete nájsť aj na Facebooku. Volám sa Ivan Dity a to by už bolo všetko. Takže lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Ako sak, ja som Kopirán.